โอเคសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ Channel សុំលេទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំមានព័ត៌មានមួយទាក់ទងទៅនឹង YouTube បាទ YouTube គិតផ្ញើមែលមកឲ្យខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏ទើបនឹងដែរព្រោះវាគេមានគេទើបនឹងបញ្ចេញកូកាថ្មីសម្រាប់បងប្អូនដែលមិនទាន់ដឹងឬបងប្អូនក៏ដឹងហើយគាត់អាចយល់ណាអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់បង្ហាញទីឥឡូវ Gmail គាត់ហ្នឹងគឺក្រុមហ៊ុនគេបានផ្ញើមកខ្ញុំអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងតាកតុងនឹងគោលការណ៍របស់ក្មេងឬក៏ច្បាប់របស់ក្មេងនៅលើ YouTube ហ្នឹងអូខេដើម្បីងាយស្រួលខ្ញុំនឹងបង្ហាញ email នេះបាទនៅក្នុងអេក្រង់ផ្ទាល់នេះហើយនឹងអានទូទៅឬក៏សង្ខេបដូចខ្លីបាទបងប្អូនណាដែលមាន Channel YouTube អញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលនៅក្នុង Gmail របស់បងប្អូនហើយអានព័ត៌មានច្បាស់ទៅហើយយើងកែប្រែវាទាំងអស់គ្នាណាបើយើងមិនកែប្រែទេ channel របស់យើងនឹងមានបញ្ហាទាក់ទងនឹងការរកលុយតាម YouTube មិនបានអញ្ចឹងណាអូខេយើងត្រូវតែកំណត់ឬក៏តាមគោរពតាមគោលការណ៍របស់គេបើមិនដូច្នោះទេវាពិបាកសម្រាប់យើងនៅថ្ងៃក្រោយអូខេតោះយើងខ្ញុំនឹងបង្ហាញមកបងប្អូនទាំងគ្នាទ្រទ្រង់នៅពីការ email ហ្នឹងហើយបន្តមកខ្ញុំនឹងបង្ហាញនឹងការបិទនៅក្នុង YouTube channel របស់យើងអូខេតោះអញ្ចឹងគេផ្ញើមកខ្ញុំហើយសុំមិលា YouTube important changes that you did may impact your monetization and content discovery discoverability are coming okay យើងថាការការផ្លាស់ប្ដូរវាអាចទាក់ទងទៅនឹងការ monetization បាទហើយនឹង content ដែលនឹងត្រូវបានវានឹងមកដល់ឆាប់ៗនេះហើយអូខេគេថា starting today គឺចាប់ថ្ងៃពីថ្ងៃនេះទៅ all creators are required to tell us if their content is made for kids in order to comply with the children's online privacy protection act បាទតោះទៅនេះ and all other applicable laws okay ចឹងគេថាក្រុមហ៊ុន YouTube គេចាប់ដើមកំណត់កូកាចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅសម្រាប់អ្នកដែល creator ហ្នឹងសម្ដៅលើអ្នកបង្កើត YouTube ហ្នឹងគឺតម្រូវឲ្យប្រាប់ពួកយើងបើសិនជា content បាទបងប្អូនស្គាល់ content ហ្នឹងវីដេអូណាដែលតាក់ទងគឺបានធ្វើសម្រាប់ក្មេងឬសម្រាប់កុមារ in order to comply with children yes ចឹងមានថាយើងផុសទៅគឺតាក់ទងជាមួយនឹងសិទ្ធិកុមារដែលអង់គ្លេសថា Children's Online Privacy Protection Act ឬអសរកាត់ថា CUPPA បាទ CUPPA ឬ COPPA បាទអញ្ចឹងចំណុចនេះគឺគេចង់ថាគេចង់បង្ហាញយើងពី content ឬ video ណាទាំងឡាយណាដែលតាក់ទងសម្រាប់កុមារឬក៏រំលោភដល់កុមារដែលកុមារគាត់ចំណាយពេលឬក៏ចំណាយពេលមើល YouTube ច្រើនអញ្ចឹងណាបាទចង់មានអីអញ្ចឹងណាអូខេ and other law other application or applicable laws អូខេអញ្ចឹងឬក៏ច្បាប់ដទៃទៀតដែលត្រូវអនុវត្តអញ្ចឹងណា to help you comply អញ្ចឹងដើម្បីយើងគេថាដើម្បីជួយអ្នកឯងបានគឺអ្នកឯងត្រូវអានព័ត៌មានឬក៏ចូលទៅកំណត់កន្លែង audience setting in YouTube studio ណាអញ្ចឹងត្រូវទៅចូលទៅកន្លែងហ្នឹងណាបាទបាទអញ្ចឹងចូលកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាត់ពីក្រោយហើយខ្ញុំសូមអានមួយចំណុចពីរចំណុចទៀតអូខេ depending on the amount of made for kids content or your channels you can set your audience at either to channel level or the video levels ត្រង់ចំណុចនេះគឺចង់និយាយថាអាស្រ័យទៅលើចំណោមឬក៏ចំនួននៃការធ្វើឲ្យ content ទៅទៅនឹងធ្វើសម្រាប់កុមារហ្នឹងនៅក្នុង channel របស់អ្នកហើយអ្នកអាចចូលទៅកំណត់នៅកន្លែង audience ហ្នឹងនីមួយនីមួយណាតាម channel តាមរយៈ channel ឬក៏តាមវីដេអូតាមវានៃវីដេអូនឹង for those who are setting at the channels levels it is just one click
chẳng dương con là cho tự click đánh tích ấy cứ ta mà chuyển nói thế cứ dương ai cà phê bà này ok nhóm là bước hai bằng ổn thì tiền ấy hơi miền bờ miền tiền bản miền bờ miền tròn tròn tít để cái xe đẹp rồi bị cổ cao một cái nâng chẳng dương mình bài thế cứ dương vừa tạm khi tiền ở lên thì tớ nè chương chưa tập lại cái nốt ổn điện chẳng thứ hay xem lại bóng ổn để miền channel được chi mà nâng bóng ổn vô lại và cứ ai cho được ăn bờ miền nâng bật thêm thì tớ rồi bây giờ mình gặp tam của ca kê thế cho nên những miếng bánh hà ok à lâu nay nhóm cho tất cả YouTube bỏ nhóm là bây nhóm cũng lót ok nên cho nên bỏ nhóm chui subscribe để mỗi phong ok kita môn nâng suy nghĩ khi ở dương cho tất cả lại ở new audience setting in YouTube studio nè studio giống như cho mỏ hay mong muốn cái này YouTube studio mong muốn cho một cái này mỏ và bọn bọn trong căn channel rồi hết cho cái này nên mà YouTube Studio chẳng bọn bọn đang khơi nhảy và ok chào một tí xin ok bọn bọn khơi nhé ở nè là khăn lớn nè sinh nhà này important và bọn bọn khơi là khăn lớn bỏ hết nè ok all grid creators are obligated to take action to comply with the children'sOnline Privacy Protection Act and all other laws. Review your channel and videos. Okay. Trong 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 nói những hai đợt nhóm cho một hai bóng ồn mà bóng ồn trời từ chỗ từ cầm nón cái lạnh nâng và khi đã đặt sẵn sàng khá được là thả về do gì. Rồi nè, bên cạnh YouTube chúng nó cứ đâu thua cặp ở kịch đồng bay từ tụ bàn cả comply ní.Lưu chụp bắp bọc của mà nó online và nó bay cả phía nữ sẽ cao phía ổn chẳng tờ nó chụp bắp kê đấy chụp một kê đấy và rồi có chụp bắp xem xe chẳng khi ôi review your channel đường video chẳng khi ôi dương tập mơ video được channel bao dương tập nó hơi được nợ ok nó bay cái nó bán nó ôn cho một hàng này mẫu mà này select channel settings chẳng cho lưu viên mẫu và chạy mẫu tập mẫu viên tờ này mà ok chúng mình biết bài general channel upload default and community community ok chúng mình về cho mỗi video cái lại channel được ngay ok chúng về cho cái lại channel hay về cái lại cho advanced setting ngay ok chúng cái lại này để bạn ôn từ cập nhật ba bạn ôn từ cập nhật chúng chúng mình bạch cho anh thấy chúng cần do you want to set your channel as made for kids ok cái số ấy nhưng cái những số cái số dương là thay dương thua video này rồi dương thua channel này xem rap thua ở cụ má rồi cụ mẹ nhọn và tới nay chọn thua rồi chọn cầm nón channel bọn em xem rap mẹ mẹ nhọn ok chẳng cô cao mấy khi thua mấy cái thua dương thua thả dương mình thua xem rap cụ má thì bố ai cũng lục sức cụ má chẳng channel bọn dương đừng thật bật rồi cụ bắt rồi lùi bàn chẳng thế ok chẳng dương thua chơi thay nhưng mình thua sản phẩm của ma đi nhá nhưng mình thua sản phẩm của ma đi ok chẳng mình chấm lời bảy đó một ô này mình chấm lời bảy cái chấm lời thì mỗi đã là yes set this channel as made for kids I always upload content that's made for kids chẳng mình thay chấm lời này cứ bảy những chơi thằng cứ bàn tự sồn mỏng mà chơi thay nhưng thua rồi có cầm nốt channel này cứ đầm bay sản phẩm không may được cụ mà tại vì chờ thì thà thiết ai always upload chẳng nhóm tay để upload rồi có viết content video nâng cứ sản phẩm cụ mà rồi cầm bay cụ mà chẳng á chẳng chấm lời bảo biết cứ sâu này và chấm lời tí no send the channel as not made for kids ok chẳng mình thà chấm lời này cái mình thấy thà ở đây khi nhóm mình bàn cũng nói rồi có thưa channel này ní mình mê xâm rạp của mà đây và chúng nói nâng á I never upload content this that's made for kids bạn chứ mê tha khi nhóm mình đe rồi có mình thua upload video content nào mua để tiện tôn đồng bày của mà nâng nghề và ok chúng nói chẳng có nói ní khi đã I want to review this setting for every video ok anh chẳng lời trong chúng nói tiếp bày ní mình đi tha ក្រុមហ៊ុនឬក៏ team work របស់
YouTube nâng khi nâng và khi nâng review video rồi review rồi video bỏ dưỡng tổng hợp nâng xa lần vinh như thế bọn bốn chẳng cho người ta bây dưỡng ăn cầm nọt tế cầm hôn kia nâng review video rồi channel bỏ dưỡng tổng hợp lần vinh chứ bởi kia review tớ vì mình phải nhà ấy thấm mình channel nhưng mình phải bà chẳng bọn bốn trừ cầm nọt nha bà chẳng nói để bọn bốn trừ vô nó cứ dùm lời tp mà bọn bốn trừ xe thẳng nô set this channel it's not made for kid chẳng như mình phơi sầm rập khi đi upload nó cứ mình made sầm rập của mà thì ok và chẳng nhung kia lư ni mô và kia cả đào đấy và no set this channel for as made for kid á và chẳng như chơi sale mô ok ok lỡ dương mang gầm nọt hỏi chương dương ai reflect bạn này chương à cho nói nít viên đang bạn này nhé tôi sao để dương cầm nó lại ok chương reframe thì máu tại vì bạn đừng mình bạn là ok chăm tỷ sinh ok kinh mạch ấy bằng bốn chương bây giờ tha dương bằng cầm nó lại dương channel bỏ dưới cái nơi công ty đám hay dương nhưng xung quanh mong muốn học này thì rồi cả phô video rồi cả upload video nào mới và xong cùng tiện tôn nâng content content của mà p rồi cả rụp hiệp xịt xì để copy cô ca vào YouTube chẳng hạn mong muốn và chẳng khi chập đầm street lên ro thêm cái can lên YouTube channel hơi chẳng mong muốn rồi phô video mong muốn trở rồi video này original bạn vừa được khôn anh và cứ cái bọn chấm riêng để mình tiện tôn mình copyright rồi bọn làm môi chứ và ok xin cảm tạ bọn ôn ai đừng vô và hãy ai đã bạn vượt bạn thằng ngọc ní ở côn dùm ram ca tổ sân là video mới ní anh xin cảm tạ bọn ôn chú ý check subscribe và nợ bị tông kháng sẽ làm đài nữa vừa có hóa mà chạy đạt đúng đằng phóng là mày tụ bàn người ca upload thamay bị channel rồi bọn chấm bàn chúng người ta chụp khi nào các loại tiền và sân chỉ mong muốn mình chụp ngó ai tiện tố rồi có ai comment xuống là khang trong video bạn nhóm đang top chun mong muốn mình và hãy đừng chỉ yêu video thay thay mong muốn phòng đài chúng con chào chụp khi nào các loại bye bye.